Bon, j'espère que Anaro Tanarive Dubrandiabi, j'espère qu'Anaro en bonne santé, j'espère que au moins si nati, si voilà, c'est juste de matériel, l'anglais. Yomze, là direct à, je vais rentrer dans le vif du sujet, Naro, tu vois. Zénith vlan comme Naro, à Tiavaku, État fédéral, UD. Zavanaro ambilbe tam cyclone après mze pont mavavy robaka tragnon'olo jiaby nandesin'ny rano igny anaro nahita anjirajoely ny deplasy nagnamia vary nagnamia menaka karaha nataona Antananarivo zio azovy nahita zay mbaka. Juste une question vlanko zegny. Tsy za baka tsy magnavakavaka vlanko. Sasany vogna anjarana koatra anjarana drakidraky. Raha zegny iska sana iska misy raha vlanko zegny fa karaha zegny fataondreo baka. Zegny vlanko angatako État fédéral io. Azovy nahita vlanko zegny catastrophique na voa atsika boka avaritra aty nitrangana le fitondragna mivolagna tianareo niany jusqu'à le président de la République en personne nitrangana tao Antananarivo. Zay vlanko, je suis entièrement sensible vlanko aminareo zegny amy raha mavoa Antananarivo. Tegna za sensible, s'il faut aider za m'invite à aider, y a pas de problème zegny azonareo zegny. Mais fagnavakavagna ataon'ny fitondragna aty vlanko aminareo zegny mampiadolo vlanko zegny. Cyclone navy ambilobe vary na azo fagnampiagna nandeha nalafo ny Antananarivo Dobrano amiagna vary amiagna menaka amiagna vola dikan'zegny tsy mitovy gasy jiaby baka tsy mitovy gasy jiaby. Eko mavozy fitondragna aty izy koa Antananarivo mihetsiky fa haindreo fa tsy maintsy avozy le fitondragna aty ary irozy io koa fa mavozo resaka État fédéral ty. Ampodiko eto ndraiky vlanko zegny, ampodiko eto tokony nataonareo rango fa ela référendum ty resaka État fédéral io tsisy olo niady azonareo. Ary io vlanko aminareo zegny nde tianareo nde tsy tianareo ovaky la guerre io izy koa zegny tadiavinareo. Zay boka fa empaka lio zegny fitifirmolo zegny atsika dia fa olobe vlanko zegny tsisy olo tsy olobe eto. Anareo tia tegna boka, anareo tia tegna, tianareo anareo agny fo mandroso zay madiniky ampijalenareo zay angigny. Izy ka ombiagna anareo ivolagna fa zay angigny fo. Tsy possible raha ataonareo zegny ary tsy possible raha volagninareo zegny. Eko anareo zio fa nandiniky journal fa navy taminay taty mivolagna fa tatoato État fédéral mila plasy izy koa fa rongona andry radio ely État fédéral ninay fa tsy amin'ny areo. Azonareo vlanko zegny tsy anareo andeha idikty aminay fa ity raha andeha ataonareo fotony anareo tegnany État fédéral fa karaha centralisé ao fo. Azonareo amiagna soi-disant État fédéral centralisé fo. Tsy anareo andeha icommande zay amy kakaonay, tsy anareo andeha commande zay amy lavaninay, tsy anareo andeha commande zay resaka tourisme, tsy anareo andeha avy aminay aty andeha andravandrava taninay. Tsy possible ary zay tsy agneky zegny. Izy koa anareo vlanko zegny tia la violence marigny amty, allo continuenareo fomba fitondranareo io, continuenareo magnavakavaka anareo navy niany mois d'avril andeha ataonareo ano Sibe ao baka la sommet de CIO la
io tsisy olo agneky raha zay volanko aminareo. Anareo zio fa menace olo no CBO. Fa na polisy boka Antananarivo jiaby. Ya? Natoa anareo mavozo, raha ataonareo fa tsy rariny. Vahoaka fa empaka. Tsisy olo tsy mitaregny. Ha? Zay vola état fédéral io, état fédéral ny ray aman-dreninay fa hela rô ny takizo. Ha? Izy koa nandroso tanàna io, tsy amin'ny état fédéral, zay tsy nivolagna zegny. Anareo fa nagnano état central. Anareo fa nagnano tsy potipotin tsy anareo décentralisation. Anareo fa nagnano zay raha nataonareo. Tsisy raha nandroso volanko zegny. Lalagna, iska président avy eo, hier exemple nataony hira edy 245 millions andeha agnamboatra lalagna. Amin'izy nitondra, raha zay boka agnatin'ny journaly, agnatin'ny archive. Vola igny tsy hita, lalagna igny tsy vita. Nataonareo ria, vola nangalarinareo jiaby tamin'ny banque centrale aby igny. Zay kazakadalenareo eko volanko zay. Zay fa tsy mila, zay zio volanko aminareo, anareo contre zay. Ha? Io tsisy miady volanko, tsisy miady. Izy koa nareo tia hiady ndraiky, alohatsika hiady. Io tsisy problème zegny. Ha? Ha? Io tsisy problème. Fotony anareo boka tia zegny. Olo mivolagna moramora aminareo, olo tia andamigny koragna aminareo, igny tsy ekenareo boka. Ha? Fa zay fo mila andeha diadiavinareo. Io tsisy olo agneky raha karaha zegny mbola. Izy ka ombiagna anareo andeha haza. Bientôt anareo andeha hicommande tokantragnonay. Bientôt anareo volazinay zay miasa i commandenareo tianinao le reste ninay. Karaha zay boka ataonareo jiaby resaka port admettons anareo micommande anareo agny tsisy port. Anareo tsisy port agny. Raha dédouanegna amin'ny faritry jiaby, amin'ny province jiaby, Tamatavy, Nosy jiaby, anareo micommande izy. Pakebo avy, anareo micommande izy. N'est-ce que zava, zay misy sira, zay misy usine sira. Nagnino? Sira lafo aminay atyke toy zay Antananarivo. Posez-vous la question? Posez-vous un peu la question? Io tsisy olo agneky raha karaha zegny volanko zegny. Io tsisy olo agneky raha karaha zegny. Fa naboakanao niany Andry Rajoelina naboakanao. Fa anao tsy tia zay, boka varitra tsy tianao zay. Anao magnamboatra kianjan'ny Barea, anao magnamboatra téléphérique, zay mezanao terrain fiadivagna anako. Tsy mamrery zay anao zay zala. Niany vako aminao, cyclone teo, firy cyclone nandalo teo. Ha? Anao mbo hitanay nandrasa vary hely nagnamia zay hely, zay de toute façon zay tsy mila. Zay tsy mila volanko zegny. Cadeau empoisonné zay tsy mila. Niany anao Antananarivo, nazo vola, nazo vary, nazo main, nazo raha jiaby olo. Zay volanko, za solidaire. Izy koa catastrophe naturelle, za solidaire. Fa izy tsy mampiady volanko zegny. Anao misy zanaka volanko zegny. Izy koa anao magnavakavaka amin'ny zanakanao, tsy possible ireo tsy ady. Ya. Anao ne mampiady olo. Fitondragna ty mampiady. Non, sérieux. Midira anao zobenao koa ty hijiky. Midira anao za tsy ela fa za trop nerveux mahita raha mandalo tegna franchement fa trop eky. Reo koa fa tsy misitriky. Reo fa tsy misitriky volanko zegny. Reo fa tsy misitriky. Zay ndraiky kadikadalenareo amezanareo zay état fédéral-nay. Io tsisy le déjà nagnino tananareo raha jiaby boka. Nagnino tananareo. Tokony manontany anareo amin'ny vahoaka boka. Manontany anareo, ha, mety aminareo va tsy mety aminay volanko zegny. Natoa Madagasikara mahay milevy. Tsy mety aminay raha ataonareo. Ah, désolé pour les amis qui parlent qui ne comprennent pas les malgaches, mais bon, là je m'exprime en fait plus pour les malgaches, je suis désolé, mais la prochaine fois je parlerai en français sur mes
Voilà. De temps en temps. Non, franchement, tegna mampalahelo raha voatsika eto. Tegna mampalahelo raha voatsika eto Madagasikara. Sérieusement. Mahavita mikoragna anao Zokibe? Hoe zandrina fa mbola tsara antsika jiaby matrantragna aty. Mbola tsara Zokibe. Ya. Izy baka raha fampilantsika Rangoela. Resaka fédéral ty sy niany nomoaly nangatantsika azy ty. Mbesa zandry fa karaha mifangaro atsika zegny misy ratsy aminany zatsy miboaka za tsy hitako. Ya, anao ndraiky tsy hitako re. Anao ndraiky reko, anao fa tsy hitako. Asa magnino izy? Ambesa tapapitsy naka donc bon za magnano demande voalohany. Ya, ok. Zay volako magnavakavaka hoe tsy mety aminakahy. Sérieusement, tsy tiako magnavakavaka olo. Tu vois? Io amizay tegna mivolagna ataonareo fa incitation à la haine. Tsisy incitation à la haine. Anareo mampiady zay volagno. Zay vahoaka madiniky koa zay tsy miady. Zay vahoaka madiniky tsara miady. Anareo mampiady zay. Anao magnamia bonbon araiky tsy amezanao. Tsy possible va karakara zay. Olo jiaby koa marary. Olo jiaby mijala Madagasikara ao. Tsy mila magnavakavaka ny traduele. Tsy mila magnavakavaka. Karaha anao amizay mitokiky mandrasa raha io. Za malahelo volaniko aminao zay. So anao mitokiky hitanao fa bon, misy catastrophe eto niana Antananarivo, possible zazy eo angataka vola ivelany. Fa karaha zay karaha ataonareo. Vola io amizay jiaby io tsara mandeha vahoaka. Nareo ne fetsy volaniko zegny. Anareo magnamia vary une tonne niany, anareo mangataka plus que 40 tonnes après. Tu vois? Sous forme de vola. Azo man tsy mahay fitrengana les politiciens. Azo man tsy mahay fitrengana politicien. Fa raha ataonareo fa trop, tegna fa trop volaniko zegny. Tegna mampalahelo volaniko zegny. Non, sérieusement, tegna mampanerveux za. Tegna mampanerveux za mahita raha karaha io. Aika olo, tragnon'olo, raviravanginareo, resaka déviationnareo, même pas fagnampiana tsy amezanareo ro. Or que any Antananarivo Doborano, zay volaniko, za solidaire, fa tsy mila magnavakavaka karaha io azafady aminareo, tsy mety aminakahy, tsy mety aminakahy. Tegna tsy mety, tsy possible feky raha karaha iny. Oui. Zegny vidéo ty, za tsy tsy hagnano volako aminareo zay vidéo ty fa za mahita raha mandalo karaha io, non tegna mamparary fo volaniko zay, mamparary fo. Reo tsy raha mijery. Reo mpitondra koa reo fa tsy mijery. Reo mila amono atsika fo. Zegny but-ndreo, amono atsika, ampiady atsika. C'est pas grave Zokibe, après anao magnano ninao tsy magnino. Après anao magnano ninao fa de toute façon za tsy ela tegna za nerveux loatra raha mandalo à Madagascar za trop nerveux. Justement, zay volaniko état fédéral il faut mettre en place. Il faut mettre en place volaniko aminareo zegny tsy avia niady. Tsy avia niady karaha io. Tu vois? Tsy avia magnavakavaka karaha io. Tegna fa trop volaniko zegny. Fa boka anareo fa anareo magnavakavaka mariny. Olo tsy mbo anareo mihetsiky, olo tsy mbo anareo mivolagna, anareo magnano corruption, anareo mampijaly vahoaka, ampanoganareo raha jiaby, délestage tsy mety koragniny. Madagasikara, tsara nahita la guerre, Madagasikara dernier de la classe. Mbola marigny aminareo fo zay, ke zay tsy mbo anareo mivolagna. Ino raha maditry zay zay? Ino raha dégagenareo zay amy raha karaha zay? Zay volagna marigny zay tsy mety. Anareo mampiady zay ndraiky mety. Marary
marary zay volaniko zay, marary le vahoaka, marary vahoaka. Intimidation nareo io tôt ou tard olo tsy accepté. Zay volaniko, atsika vahoaka volaniko zegny. Alotsika noratra histoire tantarany Madagasikara. Mitsangana vahoaka erany Madagasikara. Fa tsy possible eky raha ataony fitondragna ty. Tsy possible raha ataony dinosaure politicien aby ty. Génération tsika alotsika hitondra. Alotsika hitsangana. L'Afrique fa s'est réveillé volaniko aminareo zegny. Ino raha ambesatsika volaniko zegny. Madagascar, c'est la prison à ciel ouvert. Et nareo zegny, atsika fa prisonnier volaniko aminareo zegny. Ino koa gadra tadiavinareo zio, avozoanareo zio, orka atsika jiaby fa prisonnier. Iska ombiagna atsika nyeky raha voatsika io volaniko zegny. Reko anareo sahiragna, hitady ino raha hoanigny niany. Hitady karakory andeha hizaha asa niany. Asa tsisy. Tsisy usine volaniko aminareo, usine jiaby nipotipotiagna. Niany mivola, bon, atsika mahavita manangana usine cacao reno si be. Usine chocolat, la vanille, à Sambava. Tourisme partout à Madagascar. Raha idiram-bola zegny fa commandeny ireo élite, ireo club 48, Mamirahavatomanga, olo jiaby mangigny. Io tsisy olo angigny eky volaniko zegny. Anareo koa hitady aby. Tsy tianareo raha tokony milamigny tsara. Démissionner no Andry Rajoelina volaniko zegny. Ambila mitondra io ataova directement en place système état fédéral. Alohany élection ho avy après. Direct apetrakanareo système état fédéral. Ah, mila vola, misy vola ao volaniko, aboanareo vola jiaby nangalarinareo. En paradis fiscaux jiaby, ampody ao à Madagascar. Alitranareo jiaby ivelany mipody à Madagascar. Anareo mitady vola, vola misy à Madagascar. Anareo mandeha mitsosa, izy koa tsosa io au moins agnamboaragny raha à Madagascar, zay d'accord. Fa anareo mandeha mitsosa, alenareo vola jiaby, zay génération afara amizay magnefa raha io. Zava raha ataony Burkina Faso. Tsosanareo jiaby ny fendreo, bam, tsisy. Raha nangalan'olo jiaby tabareo nitondra teo, nampody. Karaha zegny koa à Madagascar. Ah, non, sérieusement, il faut arrêter. Il faut arrêter de prendre les gens pour des cons, sérieusement. Ils sont bien en arône des voulons faire cons. Il faut arrêter. Les arrestations arbitraires, les prisonniers politiques, pour rien, vous enfermez les gens. Voilà. Vous faites la corruption de l'or, les pierres précieuses, l'armement, la vanille, les jeans, tout. Vous êtes libre, comme l'air. Nareo mahavita zay raha ataonareo. Zay tsy agneky zegny volaniko zegny. Zay tsy agneky zegny. Ah non, tsisy olo agneky zegny, sérieusement. Ah bon vendredi anareo fa za tegna za tsy hagnano vidéo volaniko fa za nahita magnavakavaka raha ataony Andry Rajoelina, za tsy possible raha karaha io. Tsy mila magnavakavaka karaha io volaniko zegny. Tsy mila magnavakavaka. Mitsangana anareo, franchement anareo vahoaka mitsangana, sérieusement. Vilaizy ka nareo mivogna io tsy zay mavoza nareo ny fa mijaly isaka ombiagna volaniko zegny. Eran'ny Afrique jiaby olo jiaby fa mihetsiky. Atsika isaka ombiagna atsika andohaliky. Ah non, sérieux. Bon, nareo mbelako, normalement zoko be agnano vidéo anazy io. Zoko be izy tseknidiko teo fa izy tsy tafidy fa
izy agnano vidéo nazy misy koragna maro tsara koa ndeha ataonao zay volaniko afontsika état fédéral ty atsika tsy agnambela volaniko aminareo zegny io avenir ny zanakatsika io volaniko zegny avenir ny zanakatsika avenir même zavanareo olobetsika volaniko zegny même retraite sasany tsy mahazo ro niasa depuis des années ro tsy nara zavanareo Merine Diego zava tsisy raha pare izy io kone miambigny koa nareo ihetsika amizay zala miambigny miambigny maty tsara beky mijaly tsara beky miady fahignina igny io amizay nareo voetsika trop tard nareo jiaby volagna misy farany raha jiaby ya misy farany le ratsika jiaby maty igny misy farany fa tsy hitatsika changement sasany vola maty niany tsy mitovy maty amare anareo efa navinati naizanareo fa tsy mitovy zegny zay nagnino reo jiaby naty io tsy mipody possible c'est meilleur en haut azonareo donc volaiza eky sérieusement volaiza atsika misolelaka sérieux volaiza amitsika solelaka anareo pitonda volaiza nareo mampijaly zay fandohanareo raha jiaby mety hoanignao nde mietitra ame zanareo zay zanakanareo mandeha l'école presque 245 000 euros ifenareo écolage fo raha zegny mavita firy école vita raha zegny firy tsy haiko mandeha l'école resaka 245 000 euros zegny anareo misy vadia manjanaka volaniko aminareo zegny ninareo tsy mety mijaly fa ninay mila mpijaliagna tsisy olo agneky raha karaha zegny volaniko anareo koa micréer la guerre anareo io e tianareo koa zo zava raha nataony Toliara igny volaniko io mbola tsy izy raha nataony Toliara igny anareo mitady iretsy Madagasikara io fotony anareo tsara nahita la guerre volaniko zegny général tsy anareo boka ia ro atao ma général zay mahazo place ao ty andiandia avagna toetratsika ty mila miova volaniko zegny tegna mila miova volaniko le tsy agnabo agny volaniko anareo agnabo agny tegna dangereux volaniko zay izy koa zay madiniky ty fo zay tsy magnarakara io anareo agnabo agny normal ampijalinareo vahoaka mosary vahoaka io amizay avanareo ty t-shirtenao ty varikapoka raiky anao milomay vahoaka tsy karaha zegny atao fitondragna andro raduela azafady aminao sérieusement anao miala tout de suite y a pas de tout de suite volaniko zegny apitranareo état fédéral izy koa tsy tianareo iretsy marigny Madagasikara apitranareo état fédéral io anareo fa tsy tia zay tsy tianareo zay igny apitranareo état fédéral samby olo mikarakara tany misy izy izy koa fa zegny tadiavinareo anareo volagny moramora ndraiky anareo mahay mibotoka foloanareo izy koa zay tsy tianareo tsisy problème zegny zay anareo ndraiky tianay fo fa apitranareo état fédéral raha zegny fagnatiny constitution nataony Didier Ratsirika constitution io constitution de consensus azao mba tsy mahay zegny asisikinareo raha jiaby normalement izy koa fa misy tetezamita zegny izy koa fa misy mandrongona fitondrana tsy mety kitiana constitution indi kitianareo constitution avadibadikinareo zay koa tsy verijery volaniko aminareo zegny mizaha zay ty mizaha internet manontany amin'ny ONU manontany tany jiaby aia constitution normalement tsy tokony touchenareo constitution tokony état fédéral mipetraka zio nareo fa mikoragna ao tsy ambanareo tsy anembaka zegny ka mi journal après publié ko foti fahitanareo fa état fédéral fa manonga grade olo jiaby fa commencé mivolagna anareo vola amezantsika ataotsika état fédéral ty fa ireo nde amboamboaritsika karaha ty zay fa tsy mila zegny eky état fédéral le vrai état fédéral efako aminareo texte état fédéral izy koa tadiavinareo boka zay tanàna jiaby magnano état fédéral mandroso kaza mivolagna fa tsy mandroso exemple nde amezantsika Angleterre Canada États-Unis même confédération la Suisse la Belgique l'Allemagne nagnino atsika tsy mangalataka atsika ndraiky raha tsy manjary angalatsika taka fa hitatsika tsy
depuis état central io fa tsy manjary io tsy mila divisegna Madagasikara anareo fa midivise Madagasikara ne fitondrana anareo fa midivise Madagasikara fa naboaka anao niananjy radio fa anao midivise peuple malagasy Tananarivo miagna le sasany izy koa voara tsy amiagna firy fois kere mi existe firy fois vola nazony kere resaka kere ia vola jiaby zegny potianareo na vanine usine potianareo jiaby raha jiaby potianareo tsy tianareo zay egny non zay tsy agneky raha zay volako zegny ny anty vahoaka tsy agneky eky amblaza aty amblazy koa nareo tia la guerre alotsika agnano la guerre tsisy problème ne zegny zay raha tadiavinareo alotsika agnano la guerre ka za milefa fo baka non fa trop apitsanareo état fédéral volanko zay koa fa tsy tianareo apitsanareo état fédéral io tsisy ady zegny volanko io tsisy diramiady anareo fagnatindoanareo fa anareo volna magnano adipoko non soit ataova référendum ataova vote azao mila état fédéral azao mila état central avanareo ka azao majorité fa eka ho jiaby lako aminareo zegny bientôt zay nambady mila amezanareo mila mangataka permission nareo bientôt hiteraka mila mandeha agny Antananarivo agny fa trop raha ataonareo anareo tsy anjasa foe pouvoir tananareo tsy abelanareo mila arasegna boka zay izy koa tsy amezanareo ambla zay agnano arrachement izy boka natoa za mivolagna zay volako aminareo fa maro raha reniko fa mandeviko cote minute fa explose sur le za fo tsy mila raha zay volaniko za tsy mila raha zay za mivolagna antreniko izy koa mety alamigny raha alamina anareo jiaby magnano opposant tsy hainao opposant boka enareo tsisy araiky masaky mivolagna zay tamin'ny nagnano propagande décentralisation niany anareo tsisy araiky regny izy koa fa nidiky politique zegny mandiana jusqu'en farany kaza magnana dostringa amy lalagna magnova jolay volaninareo zay boka miediva non sérieusement tsy ao za diso zala fa nakazala na fa trop raha ataon'ny fitondragna ty tegna fa trop volaniko zegny ireo koa miincite olo agnapotiky Madagasikara miincite koa nanareo io e raha vanomanina teo fa ina hitanareo raha nataony nicentraliseny raha jiaby armement jiaby nalefa olky dans le système géopolitique normalement armement aïa tu vois tourner en province jiaby tourne autour de la mer tu vois armement nalefa n'Antananarivo agny izy koa exemple eko tsy ataony Comore zegny tsy ataony Maurice zegny tsy ataony tanàna sasany atakendreo tsika zio exemple atakendreo faritry Diego maty Diego jiaby tu vois donc diso depuis anareo diso politique nareo politique de business politique magnapotiky vahoaka raha fa manina teo navy mila sakapareny raha jiaby za mila 50% ty za mila 50% non ambla zay mambolona vanine zay mivolagna bon atsika micontrôle fo prix à ne pas abuser micontrôlena raha tsisy contrôle des prix ne sambolo magnano prix nazy ao manao mandeha bazary ao ty magnano kapokambara atao ty tsisy contrôle des prix donc non jiaby marary volako zegny io tsy resaka Antananarivo io samy marary jiaby io samy marary volako aminareo zegny tu vois la faute amle club 48 aty la faute amy fitondragna aty zay amizay mila ampiadivigny zay madiniky mila ampiadivigny zay tsy ady volako aminareo zay ady izy koa fa zay natadiavinareo boka zay volako izy koa mbola io fo izy koa mbola
miala Anjirajoely Mamravatomanga io mbola mipodipodinareo io fo, ça se sert à rien, strictement à rien. Mbola mipody io fo koa dika zay Madagasikara io fo tavela io Madagasikara zay volagno apitranareo état fédéral, même anao mbola io Anjirajoely direct apitranareo état fédéral io fa tsisy mila état central io magnapotika atsika vahoaka ary magnapotika Madagasikara. Zavanareo hainareo niano firy 4009, arrêtez un peu vos conneries merde. Normal, Lavani tanan Mamravatomanga, Kakao tanan Lechi tanan Mamravatomanga, Rajab tanan Madagascar. Dikazing atsika me export boka narone. C'est normal boka. C'est normal. C'est normal la queue. PIB comme doute, inflation comme doute, si sera pareil, si sera mangiare à Madagascar, comme narosé. Et vous avez dans l'école, bon misa, font nous diable, car on a juste un anati, misa tenga. Ah non, sérieusement, comme naro blanc. Ah oui, tenga mandalo Madagascar. Mangavaka, hanon tu qui a volinette non, mande manda savara moul, ta ambilbeo, chang nous diable ronga, un autre sinavtani. Zay vlang za solidaire resaka double izy koa misy fagnampiana za magnampy, c'est pas un problème ça. Azonareo zegny fe la façon fataovana Anjirajoely fitondragna ty, aia premier ministre teo, aia olo jiaby teo nianana boboka bargely magnasara dala anareo ataony olo c'est un truc à long terme tadiavin'olo, à long terme. Anareo nivanga barge io exemple nampianareo vola vita pont io, non anareo mizaha facilité mila hitan'olo olo de amizay ravorava nagnano Anjirajoely faut tenazy barge c'est donc non franchement fa trop, tegna fa trop. Opposition politique baka tsisy regny 10 jours tsisy rano araiky mivolagna mihetrava anao Anjirajoely ino mba ndeha tsefindra Anjirajoely atsika vahoaka tokony mihetsiky magnadosi izy place nazy fa tsara kina ndeha adosiny atsika vahoaka mihetsiky magnadosi izy io izy koa nareo indimy voa ben tohiziny fo raha ataony azao vitomagny anareo fo. Non sérieux tegna non mais cette fois-ci olo tsy agneky volaniko aminareo zegny olo amity tsy agneky eky volaniko aminareo, nareo tady la guerre so tsy tantinareo volaniko zegny fôtony génération zio fa hafa volaniko aminareo zegny, génération zio fa hafa olo zio fa mandiniky, l'Afrique zio fa nireveille volaniko zegny, génération tsika zio mila mireveille, toute génération mila mihetsiky tsy miamby andeha voniagna fo. Atsika zio fa Madagascar volaniko aminareo c'est prison à ciel ouvert. Anareo zegny tsy mahazo mivolagna anareo contrôlegna, même marais andeha ina anareo mbola contrôlendreo fo, fa contrôlendreo fo anareo niany tina canard, anareo tsy mahazo mina canard zegny, azonareo zegny fôtiny volanareo fa contrôlendreo. Azao fa ngeky andeha karaha même pas 60 € nareo mba vejery sérieusement par rapport à prix naissance, par rapport à prix raja mandal, prix trano, karamanareo zeky anareo ngeky, il faut arrêter les conneries. Tsisy olo agneky raha karaha zegny. Non sérieux, tegna mamparomotry koa raha ataon'ireo ty fa izy koa misy raha avao a Madagasikara anareo fa nanariny boka, anareo fa tsy mijery boka, aiko anareo jiaby andeha ilefalefa fa mampadevravaka anareo ilatsika Anjirajoely ty fa komansavy olo ty anareo fa magnamboatra équipe nareo Edgar ty hagnano état fédéral fa état fédéral ataony resaka Antananarivo zay tsy agneky zegny volaniko aminareo, tsisy olo agneky zegny oui tsisy olo agneky zegny texte d'état fédéral zay fa nandeha agny abokoko anareo raha zegny zavanareo amin'ny internet état fédéral zegny voleza anareo volagna fa comment ça magnavakavaka anareo zio fa magnavakavaka volaniko aminao, magnavakavaka
Donc, il faut pas faire à moi. Ah oui. Bon week-end, Naro. Bon vendredi à tous. Zugbe normalement nos live naz après. Écoutons. Forest Kanosibe, Marmaro, Kuranganaza, Tonio. Non, franchement, je suis un peu énervé, mais ça, c'est un bon énervement, ça. Narosi, manunga tension, ça, c'est un bon, ça, tu vois. Zé Blanco, qui est énervement, Karayou, il y a no mandem noumé, no mandem miasa, itanofa, voilà. Ça, c'est un bon, voilà. Donc, merci à tous, hein. Merci à tous d'avoir partagé. Merci tous vos commentaires. Merci tout le monde, tout le monde. Mais on lâche rien. On lâche pas rien. On lâche pas rien. On continue à se battre. C'est comme ça qu'on gagne, comme Naro. Karayu atkamahaz. 6.000 olo mandoaliky zay ty olo jiaby tsisy tsaraiky mavozo eto anao mitsaka lalabe anao mavozo fa anao mizaha fo gauche à droite azonareo zegny donc volezeky tsisy olo mavozo eo mitsangana vahoaka jiaby erany Madagasikara mitsangana nareo mitsangana volako zegny alevanareo kakazo fa mafa alevanareo kobey alevanareo mandana amy lalabe au cas où ro mamango atsika koa mamango ha juste pour protection igny ha au cas ro magnano atsika magnano zavanareo izy koa ro tsy lefa boka zay mo karaha tadiavinao zavanareo izy koa tsy lefa ary zo niany ka za miamby igny fa ro io mampandevy raha endreo karaha ataondreo io tu vois avy amy tanàna igny avy ambilibe ao soit Tuléar ro magnasary ty varinareo zay mo karaha nataondreo ta Tuléar fa Tuléar tsy nila magnasary manamy tamby fa endreo nero mavozo zay volanko mila m'inverser tsika amizay izy io. Il faut que c'est eux qui ont peur. Ah oui,